Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Amma ba'd. Melanjutkan kajian tentang buku Sirah An-Nabawiyah, di mana kita sudah sampai pada perang Tabuk. Rasulullah memberangkatkan kurang lebih 30.000 pasukan, karena mereka orang-orang yang di daerah sana di Tabuk itu sudah menyiapkan katanya lebih banyak lagi gitu. Tapi apa yang terjadi? Walam mantahau lan semangsane wis tumeka sapa Rasulullah dan para sahabat ila Tabuka maring Tabuk, lam yajidu mongko ora padha nemoni sapa Rasulullah lan sahabatmu hunaka ing dalem kono lah panggonan Tabuk mau kaidan ing tipu daya ya ora ana wala qitalan ora ana peperangan. Lah terus moron di wong-wong mau sing diperkirakan ada 40.000 orang yang sudah siap-siap katanya mau memusuhi Islam, umat Islam. Pokok dikhtafa mau temen wis padha mumpet wa tafarraq lan berpecah belah. Sapa ulaikal ladzina, mereka orang banyak, kanu sono sapa alladzin iku qad tajamma'u, temen wis padha berkumpul sapa alladzin lil qitali kanggo peperangan. Jadi ternyata 40.000 atau bahkan lebih itu sudah mucar-macir. Summa ata nuli sowan hu ing Nabi sapa Yohanna hakimu Ailah, penguasa daerah Ailah. Fasolaha monggo berdamai ngejak damai sapa Yohanna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al jizyati ing atase bayar pajak. Jadi kalau sudah bayar pajak itu berarti dia sudah mengakui pemerintahan Islam yang berpusat di Madinah. Wa ata lan sowan hu ing Nabi sapa ahli Jarba wa Azrah. Pak tau mau kepada aweh sapa ahli Jarba Azrah mau hu ing Nabi edon kan menek al jizyah ta jizyah. Wa katabal nulis sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bidzalika kelawan masalah mengkono ahli Jarba Azrah. Bidzalika kelawan masalah niku jizyah mongke lahum maring ahli Jarba Azrah. Kitaban ing sebuah surat. Wa marra lan lewat apa al-jaisu pasukan ma Rasulillah serta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil hijri yang dalam daerah Hijr. Ya, di daerah Hijr itu wa ya utawi al-Hijr iku manazilu Samuda, panggonan-panggonane kaum Samud. Faqala mengendikan sapa Nabi li ashabihi maring sahabat-sahabat Nabi, la tadkhulu. Jadi ternyata ngedoi daerah
sing tahu entuk azab Gusti Allah itu perlu sunnah. Ada daerah-daerah yang katakan kalau sekarang orang mungkin memancarkan aura negatif gitu ya. Jadi mungkin orang kalau di situ suasananya menjadi suasana seperti kaum Samud misalnya gitu, yang nentang Gusti Allah akhirnya itu azab. La tadkhulu wa sabadu mlebu sapa sira masakinal ladzina zalamu anfusahum, ing rumah-rumah bekas rumah-rumahnya orang-orang banyak zalamu kang wis padha zalim sapa alladzin, menzalimi anfusahum ing diri mereka sendiri. Orang yang zalim itu sebetulnya menzalimi diri sendiri, karena nanti akan mendapat apa? Dampaknya, dampak dari kezalimannya. Ayusiba ing yen ngenanikum ing sira kabeh apa ma azab asaba wis ngenani apa ma hum ing kaum Samud mau illa antakunu, kecuali yen to ana sapa sira kabeh mlebune mau bakin padha nangis. Nah, kamu nangis di situ nggak apa-apa, menangisi. Ojo nganti kita mendapat azab seperti kaum Samud dapat azab, nggak apa-apa. Tapi kalau kamu di situ buang kelencer wisata. Jadi wisata di tempat-tempat bekas orang zalim itu tidak dianjurkan, kecuali kalau di sana nangis. Summa qanna'anu nutupi sapa Nabi raksahu ing mustaqane Nabi wa asra'alan cepet-cepet sapa Nabi asaira ing tindake dicepet-cepet hatta ajaza sing nglewati sapa Nabi alwadiya ing tanah datar rendah mau ngene kaum Samud mau. Sebabnya rampung kabeh nyatane teng pundi Tabuk tidak terjadi apa-apa, mereka semutar-matar malah Nabi Kondur berhasil dengan menaklukkan daerah Ailah, Jarbak dan Azruh. Mereka mau bayar pajak. Pajak itu tidak sekedar soal uang, itu soal pengakuan kekuasaan. Nah, negara muslim yang menerima pajak itu berkewajiban untuk melindungi. Jadi sebetulnya orang yang bayar pajak itu enak, pajaknya murah, tapi security ditanggung udah. Ditanggung oleh yang menerima pajak ya, dalam ini pemerintahan Rasulullah di Madinah. Lah orang Islam murah kena pajak. Ya kalau sepanjang zakat dan pajaknya orang-orang kafir zimmi itu cukup, orang Islam tidak diperbolehkan ditarik pajak. Itu kesepakatan ahli hukum Islam, Islamic jurisprudence, para fuqaha, sepanjang pengelolaan dana untuk masyarakat umat ini tercukupi dari dana zakat, tercukupi dari pengelolaan dana pemerintah sendiri, kemudian juga dari pajak-pajak tadi dari non-muslim. Kalau itu sudah mencukupi, haram menarik pajak kepada umat Islam. Tapi kalau tidak mencukupi, halal. Jadi kalau tidak mencukupi, halal. Lah, yang mesti harus dipikirkan itu gini. Non-muslim di negeri Islam hanya bayar pajak. Orang muslim di negeri Islam bayar double malah. Pajak plus zakat. Ini yang harus dipikirkan. Dulu
Pak Masdar Farid mencoba untuk Pak Kiai Masdar Farid Masudi, salah satu Rais Suriah PBNU, itu berpikir, beliau juga seorang ketua IJMI dalam bidang kaderisasi Bapak dulu. Itu berpikir tentang bagaimana zakat itu bisa untuk mengurangi pajak. Aneh toh, di negeri sendiri, di rumah sendiri, mayoritas malah kena dua hal, kena pajak, kena zakat. Yang non muslim pendatang malah hanya kena pajak toh. Sebetulnya itu sudah dimulai di Malaysia. Di Malaysia itu undang-undang zakat di sana lebih bagus. Entah undang-undang di Indonesia masih kurang, tidak seperti di Malaysia. Undang-undang zakat dan pajak di Malaysia itu sudah disinkronkan, sehingga seorang yang umpama berkewajiban bayar pajak setahunnya umpama 20 juta umpama seseorang, tapi dia bayar zakat 10 juta, maka nota atau tanda terima dia telah membayar pajak zakat itu 10 juta bisa untuk mengurangi pajak dia yang 20 juta, tinggal bayar 10 juta. Lah apa di Indonesia tidak ada pengurangan? Ada. Tapi sistemnya tidak seperti itu. Terlampau sedikit pengurangannya, yaitu pengurangan zakat itu kalau sudah dapat tanda terima dari zakat dari Basda misalnya, maka penerimaan atau pembayaran zakat ke Basda itu, terus kita dapat tanda terima, itu hanya untuk mengurangi harta yang terkena pajak. Nah, ini terlampau sedikit jadinya. Bukan nilai pajaknya sendiri, jumlah pajaknya, tapi harta yang terkena pajak yang dikurangi. Itu beda dan itu jauh perbedaannya. Jadi, karena contohnya begini, harta yang terkena pajak misalnya, seorang kena pajak, harta yang terkena pajak umpama 1 miliar. 1 miliar kena pajak. Pajaknya katakan 10%. 10% berarti berapa? Pajaknya 100 juta, ya kan? 100 juta. Yang kalau dia zakat katakan 10 juta, itu bukan untuk mengurangi 100 juta, dikurangi 10 juta, bukan. 10 juta itu untuk mengurangi harta kena pajak, yaitu yang 1 miliar itu. Berarti harta kena pajak hanya 990 juta. Lah itu kena pajak. Jadi harta kena pajak itu dipotong zakatnya. Lah 990, katakan kalau 10%, dia masih kena 99 juta. Terjadi potongan hanya 1 juta. Sistem perundangan zakat di Indonesia itu hanya begitu. Kalau di Malaysia, kalau dia membayar zakat 10, itu terpotong 10 menjadi 900. Tadi dari 100 juta menjadi 90. Beda toh bayar pajak 90 dengan 99 juta. Pakai undang-undang zakat model Malaysia. Dia tadi yang dalam contoh tadi hanya kena 90 juta, di Indonesia kena 99 juta. Dari aslinya 100 juta pajak. Ini yang perlu dipikirkan. Sebetulnya ini Malaysia sudah bisa loh ya. Indonesia yang justru jumlah umat Islam di Indonesia ini lebih mayoritas daripada di Malaysia. Di Malaysia itu non muslimnya lebih banyak jumlahnya. Jadi katakanlah Indonesia itu muslimnya 87%. Malaysia kurang lebih hanya 70% kok. Tapi mampu membuat perundang-undangan zakat yang
disinkronkan dengan pajak sedemikian rupa. Sebetulnya kalau ada partai yang berkampanye tentang pajak seperti itu, model Malaysia akan diperjuangkan, mungkin laris itu nanti. Para pengusaha-pengusaha akan berduyun-duyun membela partai tersebut. Mama itu, bahwa partai saya nanti kalau menang di Senayan akan berusaha merevisi misalnya undang-undang zakat dan perpajakan untuk disinkronkan, di mana nanti persis seperti di Malaysia, berapa seseorang bayar ke Basda, Badan Amil Zakat, atau Basnas, Badan Amil Zakat Nasional, seberapa dia bayar itu untuk langsung memotong jumlah pajak atau nilai pajak yang ada itu, bukan memotong harta terkena pajak, bukan itu sangat beda. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi Nabi kondur dari Tabuk ini sukses besar, ya sukses besar. Ailah, apalagi daerah Ailah itu luas sekali, daerah yang sangat luas sekali, itu sudah tunduk di bawah pemerintahan Madinah dan membayar pajak ya luar biasa. Jadi Madinah sebagai pusat kota sudah tambah luar biasa. Dana untuk dakwah semakin tercukupi. Setelah itu semua, summa innan nabiyya, nulis saat temen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku qafala kondur sapa Nabi, budal sapa Nabi rojian hali kondur, budal kondur maksudnya, ilal Madinah, maring Madinah. Falamma asyrafu mong semasane wis nyedai sapa Nabi alal Madinah ing atase kota Madinah. Mula ngendikan sapa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, hari Tobah, utai iki adalah Tobah, sebuah kota. Wahada utawi kota yang bagus. Wahada utai ikilah gunung. Iku Uhudun, gunung Uhud. Atau wahada utai iki Uhudun hiya gunung Uhud, iku jabalun, sebuah gunung. Yuhibbu, yang mencintai apa jabal na ing kita, wa nuhibbu, dan mencintai sapa kita hu ing Uhud. Nah, ini bagian dari cinta apa? Cinta negeri kita, ya. Mencintai negeri itu penting, orang diajarkan untuk mencintai, membela tanah airnya, membela negerinya, gunung Uhudnya. Waqala lan ngendikan sapa Nabi li ashabihi maring sahabat-sahabat Nabi, inna bil Madinah, para sahabatku, katanya, kita ini kan payah nih perjalanan ke Tabuk. Wah, katakan ribuan kilo, PP itu mungkin ribuan kilo, kosong banget. Lagi perjalanan ke Tabuk itu yang dengan berbagai kerepotan kayak gini, mau ketahuilah di Madinah itu ada orang-orang yang tidak ikut kita ini, ya. Inna bil Madinah, saat meniku ing dalam kota Madinah sapa aku waman pira-pira kaum masirtum, orang mlaku sapa sira kabeh masiran ing dalam panggonan mlaku mau, tidaklah kalian berjalan dalam tempat di mana kalian berjalan, wala qata'tum, lan ora ngambah sapa sira kabeh wadian ing wadi, tanah dataran rendah, illa kanu, kecuali ono sapa aqwaman iku ma'akum, berserta kalian. Ada orang yang menyertai kita loh, meskipun mereka di Madinah. Wah, sahabat takon, kok model
Walu pada matur sapa sahabat, ya Rasulullah, wa hum bil Madinah. Mereka di Madinah menyertai kita. Kala ngendikan sapa Nabi, wa hum bil Madinah, ya mereka di Madinah. Tapi habasahumul uzru, telah menghalang-halangi untuk ikut kita ini, hum ing mereka mau akwaman opal uzru, karena uzur sampai mereka nangis-nangis kepengen ikut karena uzur sakit, karena uzur tidak ada kendaraan, sampai nangis-nangis itu. Mereka yang seperti itu punya tekad. Lah ini sebenarnya adalah dari sebuah pernyataan Rasulullah itu tentang pentingnya niat, tekad niat. Sampai Rasulullah pernah dalam suatu riwayat bersabda, niyatul mukmin khairum min amali. Niatnya, tekadnya seorang mukmin itu lebih bagus dari amalnya yang tanpa niat, tanpa tekad. Ada orang beramal tanpa niat, tanpa tekad untuk meraih ridho Allah dan sebagainya, meraih pahala Allah, meraih surganya, meraih karunia-Nya, tanpa tekad sama sekali itu. Pokoknya angger-anggeran yang lakon ini dibanding dengan orang punya tekad. Contohnya ada wong umpama kuwi, wong kadang-kadang wong sugih-sugih itu sing kaya raya itu zaman dhisik haji tanpa kuota, bentahun haji terus. Nah, haji udah kayak mengkelencer sebagian, tapi mungkin ada yang kayak gitu. Dianggap kelencer tok. Timbang ning omah anu pengen kelencer, bentahun sepisan kelencer haji. Lah kalau haji tanpa tekad bentahun misalnya, dengan orang wong fakir kepengen haji, nangis-nangis kepengen haji, tapi belum bisa berangkat. Ya, cara Rasulullah, niyatul mukmin khairum min amali. Niatnya, tekadnya itu lebih bagus daripada amalnya yang tanpa tekad. Kalau niat itu penting. Lagi sampai para ulama mengembangkan kejadian ini. Orang yang tidak ikut di Tabuk karena uzur, tapi punya tekad ingin ikut kalau sekiranya sehat, diganjar karena dianggap sama dengan mereka yang berangkat ke Tabuk, diberi pahala oleh Allah menurut Rasulullah itu seperti pahalanya orang yang melakukan itu. Ana wong biasane ahli apa nglakoni sing apik terus uzur, nggih, tetep digandar kaya dekne sing nglakoni kesaenan iku. Karena dia ada tekadnya itu. Betapa tekad kebaikan, tekad untuk berbuat baik itu saja sudah membawa efek positif. Iso ngunduh ridho ning Allah lan pahala. Nah, sampun kita lanjut. Wa qadima lan wis rawuh sapa Nabi al-Madinata ing kota Madinah. Fi Ramadhana ing dalam bulan Ramadan. Minas sanati saing tahun itu juga nafsi ayo zati sana. Fayakun mongko ana sapa Nabi ku kodok ghoba. Terus tindakan Nabi, tidak dihitung tindakannya ke Tabuk PP dan tinggal di Tabuk sementara. Qarabatah syahrin ing kira-kira atau mendekati 2 bulan.
Saya ulangi ya. Amrul mukhallifin. Amrul mukhallifin perkarane wong-wong sing padha tidak ikut berperang ke Tabuk. Perlu diketahui bahwa perang Tabuk ini Rasulullah memang mengajak seluruh potensi sahabat yang sudah dewasa, punya bekal, ada kendaraan, tidak sakit, dan tidak ditugasi oleh Rasulullah untuk mengatur Madinah atau perwakilan untuk mengatur Madinah, menjaga keamanan Madinah. Maka wajib berangkat, tidak boleh tidak berangkat. Baik itu dia sedang dagang, sedang bertani, berternak, tetap harus ditinggalkan, berangkat ke Tabuk. Karena diperkirakan lawan itu sangat besar, sehingga harus cukup besar. Luar biasa, sampai terkumpul orang 30.000 beberapa untuk berangkat ke Tabuk itu. Perjalanan 2 bulan, memang dahsyat ini. Lah, kalau ada yang tidak sakit, ya, tidak ditugasi untuk menjaga Madinah, tidak punya kendaraan padahal kok tidak ikut berangkat, inilah mukhallifin ini. Nanti akan mendapatkan punishment dia dipunis di apa iku istilahnya, dihukum bareng si Nabi. Walamma dakhala lan semangsane wis masuk sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al Madinata ing kota Madinah. Wis kondur iki san stuk ta. Bada'a mongko miwiti sapa Nabi bil masjid. Lawan mandek ning masjid sik. Lah ini kesunahan nggih. Kalau dari perjalanan jauh, misalnya orang haji ngoten nggih. Iku ya sebelum ke rumah mampir masjid yang terdekat sebagai ungkapan rasa syukur. Fasalla mengkonduri sholat sapa Rasulullah di dalam masjid. Rakaat ini kelawan 2 rakaat. Summa jalasan uli pinarak sapa Rasulin nasi menghadapi manusia para sahabat menungso. Faja'a mongko nuri sowan hu ing Nabi sapa al mukhallifun. Wong-wong sing padha ngerimo. Wa taufiqu lan padha tumandang sapa al mukhallifun iku ya taziruna padha jaluk ngapura sapa al mukhallifun ilahi maring Nabi. Wa yahrifu lan padha sumpah-sumpah sapa al mukhallifun lahu maring Nabi. Wa kanu lan ana sapa al mukhallifun iku bid'atan wasamanina 80 lebih bid'atan lebih wasamanina lan 80 lebih apane rajulan wong lanange. Faqabila mongko nuri nrimo alasan mereka sapa Nabi minhum sanging bid'atan basamanin alaniyatahu ing zahire mereka. Kula wektu niku sakit jeneng Nabi nggih panu kula. Ya ora, ya sakit tenan. Kula sakit jeneng Nabi. Ya wis. Terus wastaghfar lan jaluk ke ngapura sapa Nabi lahum kanggo mereka. Terus yo muga-muga Gusti Allah ngapura sliramu. Tapi wa arja'alan nunda seperti Nabi. Musik. Nah, dan urusan ada 3 orang. Itu Ka'ab kali 2 kawannya Ka'ab. Nabi nunda orang gelem nampa permintaan maafnya. Amr Ka'ab bin Malik wa sahibaihi lan 2 kawannya Ka'ab.
ila an nazalat tumeka yen tumurun apa ayatun pira-pira ayat bi qabuli taubatihim lawan ditampane taubate Ka'ab lan sahibe wa qad rawa temen riwayatake sapa Ka'bun radhiyallahu anhu khabaruhu ing beritane Ka'ab mau widzalika ing dalem kono lah arja'amo. Jadi Ka'ab sendiri menceritakan dirinya sendiri dalam sebuah cerita yang panjang. Fi hadisin tawilin ing dalam cerita sing panjang. Rawa kang wis ngriwayatake ing hadis sapa Al-Bukhari wa Muslim. Wa ja'al tumeka fihi ing dalam hadis cerita panjang mau apa qauluhu ucapane Ka'ab kana min khabari iku wis ana iku min khabari termasuk khabarku beritaku apa anni satune ingsun iku lam akun ora ana sapa ingsun kotu kelawan babar pisan iku aku luwih kuat wala aisararan ora luwih sugih minni tinimbang ingsun hina takhallabtu nalikane ngeri sapa ingsun anhu sang Nabi fitilkal huzati ing dalem kono lah rombongane wong-wong sing padha maju perang. Wa taufiqtu lan tumandang sapa ingsun iku aghdu budal sapa ingsun siap-siap sapa ingsun likai atajahaza supaya mempersiapkan diri sapa ingsun ma'al muslimin sertane wong-wong Islam. Fa arji umawa nuli bali sapa ingsun walam aqdi hale ora melakukan sapa ingsun syai'an ing suwi-suwi. Dadi kiambake anu ngoten to, berangkat iku ragu-ragu ngoten. Fa aku lumawa ngucap sapa ingsun fi nafsi dalam ati kula. Ana uta ingsun ku qadirun wong sing mampu. Alaihi ngatasi safar lunga ning niku jihad. Ngene Tabuk. Ai la ya'u kok tegese ora bakal ganggu ning ingsun. Apa syai'un suci-suci ansur ati tajahuzi saking cepete persiapan. Falam yazal mongko ora lebar-lebar. Falam yazal mongko ora lebar-lebar apa niki keraguan-raguan mau. Iku ya tamada terus-menerus ngopo keraguan, berangkat ora. Ya cara kene nunggu tekek berangkat. Berangkat. Ragu-ragu. Bismillahirrahmanirrahim. Bi kelawan ingsun. Atas tanda sehingga banget binasi kelawan musa apal jiddu kesungguhane. Setelah saya melihat orang-orang sibuk mempersiapkan tenanan. Walam aku bilan aku urung nekani min jihazi saking persiapanku. Syai'an ing suwi-suwi soalnya ragu-ragu mau. Aku menggo jagat sih berangkat ora. Jadi mempersiapkannya orang tenanan akhirnya ditinggal lah. Falam yazal mengko ora lebar-lebar ngono apa jenenge niku wau lam aqdi min jihazi syai'ama bi kelawan ingsun hatta asra'u sing padha cepet-cepetan sapa anas wa tafarata lan padha agi-agi apa al-ghazu maju perange mau do berangkat perange ayo kharaju tegese padha metu sapa anas wafatu lan padha ninggalke sapa anas aku ketinggalan jadi pancen wau ragu-ragu wau wa hamamtu lan aku nejo setelah mereka budal tak pikir meneh aku sempat nejo tak susul piye yo ragu-ragu meneh meh berangkat ragu-ragu meh nyusul ragu wa hamamtu lan nejo sapa ingsun an artahila yen to budal sapa ingsun
Fa udrika mongko sebab iso nusul sapa ingsun hum ing Anas. Walaitani fa'altu. Lan menawa ingsun mbok yo mbok waktu itu aku nindakke rencanaku nyusul yo ngono. Bari gelo. Walaitani lan menawa ingsun ku fa'altu berbuat sapa ingsun. Falam yuqaddar. Mbok ora ditakdirke. Jedalah aku kok yo iso ragu-ragu terus li kedue ingsun apa zalika mengkonolah artahilamo. Kabun Malik nih. Pakuntu mongko ana sapa ingsun iku idza kharajtu. Nalikane metu sapa ingsun binasi ing dalam lingkungane menungsa. Ba'da khuruji Rasulillah. Sause tindake metune Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fatuftu mongko mubeng-mubeng sapa ingsun fihi ing dalam Anas. Ahzana, aku terus mubeng-mubeng. Medina sepi banget. Oh lanang-lanang entek to kebut larut berangkat ke Tabuk. Lalu aku mubeng-mubeng mau ahzana. Gawe sedine ingsun apa ani satune ingsun iku la ara ora ningali sapa ingsun illa rajulan kecuali seorang laki-laki yang tidak berangkat itu mesti tak deloki mahmusan yang tertipu binifakin yang tenggelam binifakin dalam kemunafikan. Lah aku mubeng-mubeng to sedih aku. Sing tak temoni ora ana wong sing apik. Wong munafik. Sing aku memperkirakan dia munafik. Lah ada aku termasuk munafik ngoten jenengan. Ora julan utawa laki-laki miman saking wong-wong azara wis gawe uzur sapa Allah. Minad du'afa saking wong lemah-lemah. Utawa wong lara-lara dadi entek dina. Wong sehat wis budal kabeh. Utawa wong sing imane kuat wis budal, derek wong sing munafik sing dekne wis krasa ya wis ra gendah iki. Jadi sedih. Walamma balagha. Monggo semasane temeka ning ingsun apa annahu. Saat menjen Nabi ku tawajjah budal tenan sapa Nabi. Kafilan hale berangkat. Hadhara mongko nekani ning ingsun apa hamid sedihku. Fatafik tu mau tumandang sapa ingsun iku atazakaru eling sapa ingsun al-kizba ing bohong. Aku terus piye ya apa besok Rasulullah dibohongi wae ya. Kacau ki aku iki. Aku ki sehat, duwe alat, duwe kendaraan kok ora berangkat. Kira-kira pantese Rasulullah dihapusi nganggo apa iki? Ben ora duka. Wa aku nulan ngucap sapa ingsun bimaza kelawan apa sa'akhruju bakal metu sapa ingsun min sakhatihi sang kemarahan Nabi godan dalam besok. Aku terus gawe merancang kira-kira jawaban yang tepat ke Rasulullah nanti kalau Rasulullah sudah kondur apa. Wasta'antu lan aku yo njaluk tulung, aku musyawarah karo keluarga. Enake ku alasane apa ya nek Rasulullah kondur ya. Ala zalika ing atase mung al-kazib mau merancang kebohongan bikulli dzira'yin kelawan setiap sing duweni pendapat min ahli sang keluargaku. Walamma qila semangsane wis tersebar diceritakan mau Rasulullah rawuh ngoten ya. Inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qad aqbala. Temen wis kondur sapa Nabi, wis madhep kondur. Zaha anil. Mongko dadi ilang rencana jahatku kepengin ngapusi Rasulullah. Aku ora mentolo. Lah dosaku ora mah dobel-dobel. Dosa wis ora melu perang Tabuk tanpa alasan padahal wis diwajibna Rasul. Lah kok aku arep dosa meneh ngapusi Rasulullah. Tak dobel-dobel. Zaha mongko menyingkir ani sing apa al batilu niat sing elek mau.
kepengin ngapusi. Wa ajma'tu lan apa jenenge wis nopo istilah wong kuwi wis bertekad sapa ingsun. Wa ajma'tu qasdi. Aku bertekad. Tak bertekad kok mesti bulat ya. Orang bertekad lonjong, apa sebabnya? Cuma ajma'tu. Nuti aku bertekad. Napa niku wau? An usaddiqa ing to ngomongi bener sapa ingsun, sudah saya akan jujur saja. Ya wis ditugani ben. Ning saya jujur, saya tidak ingin nambah-nambah dosa, ngoten. Sinten ya, si Ka'ab niku. Ing Nabi. Baji itu monggo nulis sowan sapa ingsun ing Nabi. Falam masalam tu. Monggo semangsane uluk salam sapa ingsun alaihi ngatasi Nabi. Tabas sama mesem seperti Nabi. Tabasumal mughdibi. Mughdobi. Tabasumal mughdobi. Lawan koyo meseme wong sing iki. Sing ngempet nesu. Summa qala nuli ngendikan sahabat Nabi ta'al. Kesini. Ta'al. Ini latihan bahasa Arab sithik, lagi tang ta'al. Ta'al Kang Hakim. Baji itu mau nuli teko sapa ingsun bareng dipanggil karo Nabi kesini. Amsi halim laku sapa ingsun. Hatta jalastu sego lungguh sapa ingsun. Baina yadai ana ngarsa ngarepe Nabi. Antara kedua tangan itu maksudnya ngarepe Nabi. Faqala monggo takon sapa Nabi. Nabi disiplin ya. Wis iso berangkat ki 30.000 iso ana kecer. Kecer wong 80 punjul sithik. Terus diteliti tenang. Dari 80 lolos kecuali 3 orang yang tidak lolos. Karena tidak berbohong. Ketika yang 80 lebih itu, yang 80 kan itu mungkin ada yang bohong, mungkin. Wis pokoknya Nabi delok zahire, dia bilang sakit ya wis, muga-muga kamu di ngapura Gusti Allah. Tapi untuk yang 3 ini nanti dulu. Saya gagal, sehat, segar, bugar, nanti dulu Rasulullah itu. Sa'yu, Ka'ab bin Malik dan 2 kawannya. Mulai dipanggil terusan. Ma khallafaka faqala moko takon ngendikan sahabat Nabi 5 ingsun ma khallafaka ma utai apa iku khallafa gawe apa jenenge ora sido berangkat apa jenenge ganduli ngono kena ma utai apa iku khallafa ganduli apa makae kok ada orang berangkat tapi itu apa Ka'ab ngoten nggih. Padahal sehat wal andong ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alam takun apa ta ora ana sapa sira iku kodik tak temen tuku sapa sira zuhraka ing tumpakanmu. Duh, aku krungu kowe wis tuku kendaraan to ameh budal. Lah kok ora budal napa? Di saat wong liya ngantek nangis-nangis karena tidak bisa budal, tidak bisa berangkat karena tidak ada kendaraannya. Lah kamu wis tuku kendaraan kok ora berangkat piye ngono. Fakultu ngonjab sampai sembala nggih kulakoni. Ini saat ingsun wallahi demi Allah. Lau jalastu lamun lungguh sapa ingsun indah ghairika ana sandingi selain panjenengan. Min ahli dunya sang ahli dunya. La ra'aitu maka yakti berpendapat sapa ingsun
an ingsun kelakuan iku sa'akhruju bakal metu sapa ingsun min sakhotihi sanging kemarahane ghairika bi uzrin kelawan alasan. Nabi kok umpami mboten kula jejeran sing namung jenengan wong-wong donya biasa kula gadah 1000 alasan bisa saya karang agar saya tidak dimarahi orang itu. Tapi untuk panjenengan saya akan bloko suto. Ngerti bloko suto ora? Matur apa anane. Walakin ini tetapi ini sak temen ingsun wallahi demi Allah. Laqad alimtu yakti temen ngerti sapa ingsun. La in haddatsuka yakti lamun beritani sapa ingsun ka ing panjenengan al-yauma ing dina iki. Hadis bin ing cerita sing bohong. Tardo kang gawe ridho. Kang ridho sapa panjenengan bi iklan hadis bin anni. Saya ingsun layu sikanna yakti meh temen sapa Allah iku ayas khoto yen to membenci sapa Allah kaing sira ya nimbake rasa benci sapa Allah kaing panjenengan alaya ing atase ingsun. Walah umpami kula bohong kali panjenengan sing sampai jenengan seneng dengan cerita bohong saya. Tapi kalau yakin satu ketika nanti Allah akan memberikan petunjuk ning jenengan terus jenengan pokoknya itu sudah dibenci kali kula. Wala in haddatsuka tan yakti lamun neritani sapa ingsun ka ing panjenengan hadis sidqin ing cerita sing bener jujur. Tajidu kang dadi menemukan rasa tidak enak panjenengan. Alaya ing atase ingsun fihi dalam hadis sidqin. Ini saat temen ingsun kula arju yakti mengharapkan sapa ingsun fihi dalam hadis sidqin. Afallahi yang dimaafkan oleh Allah. Wallahi demi Allah akhirnya aku maka nali min uzrin. Mboten wonten iku li kedue ingsun apa min uzrin uzur apapun. Saya tidak ada uzur apapun Rasul. Saya sehat saat itu. Saya punya kendaraan, saya punya bekal. Ya, saya akui saya salah. Ngoten gampangane. Wallahi demi Allah ma kuntu ora ono sapa ingsun iku akwal wis kuat wala aisar lan ora oleh lan ora luwih mampu minni tinimbang ingsun ina takhallaftu nalikane mboten melu sapa ingsun angka sange panjenengan. Faqala moko ngendikan sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amma hadza anapun taiki iku faqo iki wong iku Ka'ab bin Malik. Iku faqo sedekah mau temen wis jujur sapa hadza. Fakum wis ngadeg kena. Hatta yak biasa ngemutus sapa Allah. Fika dalam urusanmu. Fakum tu mau nuli ngadeg sapa ingsun. Wasaro lan kemudian podo nguruduk sapa rijalun pira-pira wong lanang mimbani Salamah sange Bani Salamah nguruduk aku patabau moko padha ngikuti sapa rijal ning ingsun yu anibuna padha nyalah-nyalahake ngono sapa rijalun Bani Salamah aku disalah-salahke salahke apa kok orang gawe alasan. Wong jenabi semua alasan diterima. Wah kula sakit, wah kula lagi duit, wah kula kok ora gelem ngono. Itu salah-salahke karo kaume. Kok dadak jujur napa? Ayo atibuna tegese padha nyalah-nyalahke, meleh-melehke sapa rijal. Alai ngatese Ka'ab, anahu sakmene. Ka'ab iku lam yaktazir, ora gelem njaluk gawe uzur sapa gawe alasan gawe alasan sithik wong ditampa kabeh karo Nabi kal akhirin kaya liyane fakultu mongko matur ngucap sapa ingsun lahu maring rijalmu cukup sik wis walhamdulillahirabbil alamin.